Hello guys mo, welcome back to this another video. Anga adita salrang piljok anga video upload ka·na man·gija, manide mo, reason de uan. Anga sa dakemna adita video-rangkoba aro ong·katnataba somoi man·jakta daka aro neng·a, san namjakta dakmina anga. Kema ka·aibojok aro mo. Nise bel gana. Uchi anguna. Bel-rangkode mo, seat belt-rangkode gana dinanga. Seat belt-chi nokchini, re·bachini mo, ganbana gualba. Dakemna vlog-ba ka·rongjanigimin nervous ong·akta dakpenga da·alde. Na·simangna aganan. Kattakon name man·jakta dakpenga mo. Tokode chipjoa, tode half tanki dongaenga. Dakemna jojo isengana mo. Dakemna anga haita ia antirangonide ong·katnaba dongaha bike-ko. Moto vlog ka·tainaba dongaha. Sarangba on·sia namkalahanigimin aro on·sia neng·arangba on·sia namkalahanigimin. Bijara dakple soldi gusuna mo, julum ong·tingtinga. Soldi gusunan neng·a ong·katnaba man·ja, cha·naba man·ja, ringnaba man·ja dakemna bilgri ong·jok. Mamungkon cha·na ringna man·jaengna. Da·oba gusuade talsrangakde dakkuja. Indiba kam nangani gimin ong·katba gakaengamo da·alde. Uchi abini degipako skulrangba kulianigimin, uko salna re·angpilenga. Mande chingo dongen re·enga biaba. Dakemna Mendibajal sokaha da·o. Anga da·al bike-kon re·baengachim, manide bosturangkoba saljona, dakemna bosturangkoba ra·jolna nangemina anga gari re·bana angta gakahemo. Manide moto vlog ka·on suk dongbatan, anga an·tangba. Bang·ede gariode mo. Traveling vlog ka·genchimode, car vlog ka·genchimode, bilongani suk ong·ede nikja. Bike-kon namade nambatgipa ong·aemo vlogging de, moto vlogging ine jekon mo. Da·o rama namgipa sokna man·jajok, unoni anga golpongainahamo. Da·o inoni on·sia traffic-rang dongenga. Na·simang comment ka·ateniba mo anga on·sia ramdapama rangdapangja. Antisaba, antigni naibojok. Antisa ong·piljok angnisa, ramrang kotong ong·jok antigni, antisan manengaba. Antigni ong·akta dakangpilahamo angnisan. Da·o rama namgipano sokjok, iachi maiba Assam re·gipa, Krishna re·gipa rama. Dakemna joljol, na·song niangna gita man·aigen mo. Tango re·bapilo anga mikkangchiniko ka·skagen video. Dakemna da·o re·angpilamo angna face cam ka·a gita na·simangna golpororoa gita mo. Anga Shillong re·naba chanchiade chanchiachim, an·tang sa dakemna na·simangna tol·akta ga·akaijok aro mo ukoba. Jeko agangenchimode, ia mija antian plan-de ka·achim Sombaloni anga re·ge, re·chakatgen inemna, dakemna an·tang saon habi jabirangko ra·dakemna mo. Sam habi jabi dakgiparangko ra·daken una dongipa gimik re·angjok koros kaket. Dakemna cancel ka·na nangakta ga·akaijok. Dakemna mikkang jarangsa ong·aigenok aro mo. Shillong chinade. Shillong trip ba ong·janggenchimoba mo. Jehaone chel·kalgiparangchi. Manide anga vlog ka·jringosa on·sia nervous-rang komi kalaia mo. Aro antisa antigniba jasani jamin ka·toede on·sia dingtangade dingtangaha, nervous ong·telaiaha. Aro unbaksana golpona mo, na·simang baksa golpona jajaji dakaha audience baksa, maian ga·agrikjokchim ukode ma·sijajok, indiba tango niaigenok aro mo.